Aybattı Altay tavı bulttan asqan, basın kar kıtı jazı kırau basqan, aydındı Aziyanın karaulı, şudalı akbas bura köbük şaşkan. Ör Altay azgarlangan kök kötüyip, ör gövde akmamık tay tösün biyik. İbülep kökten bulttar korşap dönüp, aymalap ak tösündü kuşkan süyüp. Basıngnan suğun muzda müldür bulak, kürüldep köbük şaşıp tömen ğulap, mın türlü әңге қосқан сарындарын көш жерден құрыш қанып естер құлақ. Басыңа жан шаппаған шын қоз қия, жалғыза қара бүркіт салған ұя, төсінде жұмсақ сая, салқын есті көк шалғып, түрлі шешек өскен мия. Бауырында ақ бүкіннің лағы ойнап, сағымдай сумаңдаған салып ойнақ, баш еркін шын қызыңа келіп шығып, отырсам қызыл жібек әлем байлап, бүркіттей отырсам мен келіп қонып, айнала дүниені көздеп шолып, саңқылдап Азияға салсам ұран, жиналса қызыл ерлер лек-лек болып, төмен тап Европада майдан ашса, серт қылып белін байлап туын жасса, Алтайдан жәрдем күтіп жаудан қайтпай, не өлмек, не жеңбек бобырандаса, алысқан бауырларға көзді салсақ, ерлерін Азияның жинап алсақ, жаңғыртып жер дүниені жау қайдалап, лек-лек боп зар майданға біз де барсақ, қара жер қайыстырып қанат жассақ, Алтайдан Европаға қаптап алсақ, борсықтай қанға семіз мырзалардың құтырған семіздіктен жынын бассақ, жұлды езіп Европадан өтсек аттап, дүниені ұрандатып алсақ қаптап, орнатып жер дүниеге тегіс теңдік жоқ қылсақ, жуандарды езіп таптап, бір Алтай ақбас бура көбік шашқан, төмен тап жер күңірентіп майдан ашқан, Алтайдан жәрдем күтсем қайтер едің бәйгеге басын тігіп ұрандасқан.